Tuaj txog ntawm tus niam laus Xis no ces peb nws kom noj qaub ces peb tuaj noj qaub no na. Tsis paub xyov niam laus niam hluas li tab sis mas nws xub yuav txiv ces muab hu niam laus na. Noj qaub no no nws ua qaub es kub tshis. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob zoo rau phauj Dawb tshooj YouTube na. Es hnub no ces pais pob tim niam tais los ces los es noj de lawv cov qaub kub nyuj ces los peb noj qaub kub nyuj os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nrog peb noj na, peb ces twb tsis muaj dab tsi ces phauj Vaj noj ntsev thiab noj peeb nua nkaus, noj kua txob nkaus. Noj ntxuag kua txob twb tsis muaj pem thaj na. Tsam no ces lub hnub tab tom ntsia ntsia peb tas zog ces ci ci na. Nrog peb noj qaub na. Nws hu ob peb tug niam laus ntawm no tuaj na. Tus viv ncaus Xis no nws kuj hu ob peb tug viv ncaus no tuaj nrog nws noj qaub koom, nrog nws noj qaub, nws de lawv qaub ntau ntau tim nws niam tais lawv los no na. Twb tias tsis tuaj tsam ib pliag tu siab ne. Kuv niam tseem thov ib qho mus na. Kuv niam tus nyab nyob tim tsev. Tus nyab tab tom muaj ib plab nyuam ces nyab nqhis tas zog na. Noj qaub na, nrog peb noj qaub ua ke os. Qab kawg sis xiam qhov tsis muaj pem thaj yom. Muaj pem thaj xyaw mas haj yam qab. Sawv daws noj no na, cov qaub no ces qab tiag li na. Cov qaub no nyob tim Meskas lawv tseem kom xa mus. Twb hu cov fab los tas. Hmo no ces tsis noj hmo li, noj qaub. Noj qaub, peb noj qaub. Peb noj coob coob li no. Cov qaub no noj kiag tawv, noj tawv thiab qab me ntxhais. Sawv daws noj no. Me nyuam yaus los yeej xav noj qaub tib si. Nyuam yaus tseem noj heev tshaj cov peb cov laus yom. Peb cov laus peb twb noj tsis npaum na. Lawv tseem qhuav siab tshaj peb yom. Qaub kawg sis mas qab kawg yom. Ces nyuam yaus peb sawv daws noj no na, noj txaus ces nyias mus nyias zam zaws no na. Nyias mus nyias tsev zam zaws no. Maj maj ua paj ntaub na pab na. Tshuav peb xwb. Kuv niam peb noj qaub tag ces peb los mus na, los mus twb yog tsaus ntuj tseem tseg kuv niam wb yuav mus tsev thiab. Kuv niam noj thiab kuv niam tseem nqa ib qho thiab na. Peb ces yeej nyo cov paj ntaub no ib hnub ib hnub na, tsis paub khwv nyiaj dab tsi na.